Nau mitupela bai go na tokim papa long baim gan nau tasol, ol laik pait ya. Em tru ya, sapos mipela no gat gan, bai mipela pait olsem wanem? Nogut ol i kam na kukim haus na ronim mipela na bai mipela ranawe nabaut ya. Bipo long ol i statim pait, mipela mas painim gan na kilim sampela bilong ol pastaim. Em tru ya. Nogut bai ol lukdaun long mipela olsem na mipela i mas mekim eksen. Mipela i mas kilim sampela man pastaim na pait i mas kamap. Yes. I no ken marimari long ol. Yes. O, papa, yu amamas na yu sindaun i stap. Ol laik pait na yumi wok long mekim olsem. Yu no inap redi. Nau tasol yu mas painim sampela man na yumi mas baim gan nau tasol. O yu laik sindaun isi long dispela gutpela haus bilong yu, kar bilong yu, bisnis bilong yu, na yu laik amamas i stap. Nogut bai ol i kam na yumi lusim na ranawe na olgeta samting bilong yu bai paia. Yutupela no ken bel sut hariap hariap. Yutupela sindaun isi na bai mi wokim ti na givim yutupela pastaim. Tupela pikinini bilong mi, yutupela harim. Yutupela sindaun isi, na yutupela dring ti yet. Na mi bai stori long sampela samting i bin kamap long dispela ples. Bipo taim mi stap mangi yet na mi lukim, bai mi stori long yutupela. Taim mi stap liklik mangi yet na stap long elementary skul, dispela samting i bin kamap. Yutupela harim. Long dispela ples bipo, i bin i gat bikpela pait. As bilong dispela pait i bin kamap, wanpela man nem bilong en Martin. Na em wanpela man bilong wok gaden na groim potato. Na long dispela rot em i kamap bisnisman. Martin, em strongpela marasin ya, yu pasim em yus bilong yu na sprei. Liklik hevi ya, bai mi spreim na pinisim. Em strongpela marasin ya, yu bai kisim sik. Lewa bilong mi pen, mama yo. Martin, tumbuna mitupela i go long haus sik. Martin, kam insait. Martin, stori long sik bilong yu. Mi save pilim pen long lewa bilong mi. Dispela i mekim mi no save slip gut long nait. Martin, bai mi sekim yu, kam slip long hia. Mi laik askim yu sampela kwesten, so yu mas bekim gut dispela kwesten bilong mi. Yu save dring strongpela dring olsem bia tu o nogat? Bikos dispela kain sik bilong pilim pen long bel, em long strongpela dring o taim yu kaikai planti pait kaikai, em bai kamap olsem. Sampela taim yu no pasim nus o maus bilong yu na yu yusim ol strongpela marasin bilong spreim long kofi gaden o kumu gaden, em yu ken kisim dispela kain sik na lewa bilong yu bai pen. Yes, dokta. Mi tru save wokim planti kumu gaden. Na Martin em save yusim planti kain marasin long sprei long gaden. Martin, bai mi sekim yu gen. Dispela strongpela marasin yu save yusim long kumu gaden, em i gat strongpela marasin bilong kilim indai ol samting. Olsem na dispela i mas wokim lewa bilong yu, na yu gat kensa long lewa bilong yu. Olsem na yu mas i go long bikpela haus sik na ol dokta i ken sekim yu na helpim yu. Dispela marasin i no inap long daunim sik bilong yu, tasol em bilong helpim pen tasol. Yu mas go hariap long bikpela haus sik na bai ol i sekim yu gut. Em ya pepa bilong yu long go long bikpela haus sik. Oke, tenkyu. Tasol Martin, em wanpela bisi man, na em i no go long bikpela haus sik, na sik i winim em, na em i dai. Bipo long Martin i dai, 6-pela mun i go pinis, em i bin kros wantaim Pita long graun. Martin, yu lukim Tangita. Yu bikman tumas. Yu lukim eria bilong mi kam insait. Em i no graun bilong yu. Yu kam painim toktok ya. Yu go. Bai yu mekim wanem? Ye, bai mi mekim wanem? Mitupela bai stap ya, wanpela ples ya. Pita, dispela kros bilong yu wantaim Martin ya, yutupela lukim haus lain lida na yutupela stretim hariap. Pasim maus, yu meri nating. Yupela i no ken tokim ol man olsem Martin i dai, na mipela i ken wokim pasin long ples na painim aut pastaim. Tome, Nasinto, yutupela bai kam wantaim mi. Nogut ol man bai kam. Ol famili, yumi bungim mani na bai mi go long glasman na painim aut dai bilong Martin pastaim. Bai yumi painim em long we? Em ya, man ya stap long hap. Mipela kam long lukim yu long wanpela samting. Kam na yumi go tokim yu long buai maket. Mipela kam long wanpela samting tasol. Ol man i tokim mipela olsem, taim ol kam givim yu mani, yu save wokim mejik na painim aut husat i poisenim ol man. Hamas bai yu sasim mipela? Na yupela stori na mi harim pastaim. Mipela kam bikos dispela bisnisman, brata bilong mi Martin, em i dai long nait. Em i no gat sik, em i raun gut, em i kaikai gut. Em i go slip tasol na em i dai. Olsem na mipela kam long yu. Bai yu go na wokim mejik na painim aut husat i poisenim Martin, na bai mipela i ken save. Em tru ya. Man em i no gat sik, hau na em bai i dai nating? Em i no stret. Em tru ya, hau bai man i dai nating? Em mi save, ol jeles long samting bilong en na ol poisenim em. Yupela no ken wari, mi gat ol planti samting. Wanpela em bilong rausim meri, wanpela em bilong poisenim man, na wanpela mi bai tokaut long ol poisenim man husat ol kilim ol man i dai. Em long ol dispela i gat ol wanan prais bilong en stap. Na em bai hamas pe long tokaut long poisenim man husat i poisenim brata bilong mi Martin? Long askim bilong yu, em 500 kina tasol. Em ol dispela mejik mi no kisim long klostu. Kamban mi kisim long Tolai. Na bun bilong man mi kisim long bus bilong Medan. Na rop mi kisim long het bilong wara Sepik. Na lip mi kisim long Okapa. No ken wari, em i no bikpela mani. Na wet, mi gat 300 kina stap. Bai mi givim yu na yu en mi go bek long ples na tokim ol famili na go givim 200 kina nau. Mipela bai givim. Em orait, mani ya, kam. Yupela go wetim mi na bai mi go kisim ol samting bilong wokim mejik na bai mi kam. Mipela go lukim glasman na kam. Yupela go lukim glasman long sampela samting. Mipela ol famili bung long nait na pasim tok ya yu stap long we? Mi no kam olsem na mi no harim. Martin, brata bilong mipela, em i dai asde nait. Olsem na mipela go lukim glasman na kam. Yumi lotu lain na yumi no ken mekim olsem, long kain pasin olsem. Planti hap ples i bagarap. Em tru ya, tasol yumi save tok lotu lotu na planti man mipela dai pinis. Nau mipela bai sekim na lukim. Ol famili bai bung long nait, yu mas kam. Long haus bilong husat? Haus bilong Tabarego. Oke, yupela stap isi. Em kam pinis. So bai mi go na toktok wantaim em pastaim. Apinun. Apinun. Mipela wetim yu stap na yu kam. Yupela famili tasol stap o sampela lain wantaim? Mipela famili tasol stap, nogat narapela lain. Bipo long yumi stat, mi bai givim yupela wanpela lip na yupela kaikai pastaim, na bai mipela stori. Bai yupela tokim mi nem bilong husat yupela i save kros long em. Bai yupela i tokim nem bilong em long mi, na bai mi wokim mejik na yumi bai save husat i kilim Martin i dai. Na mipela i no gat birua. Tasol 6-pela mun i go pinis, Pita i bin kros wantaim Martin, na em i tok, "Ples ya bai mi stap na lukim. Nau Martin em i dai." Em tasol bai mi tokim yu. I gat planti rot long wokim mejik long painim aut dai bilong Martin. Tasol bai mi wokim wanpela bilong putim spia long mambu. Taim mi kolim nem na spia i seksek, em tasol i kilim Martin i dai. Martin, Desen poisinim yu, o yu sampela poisinim yu? Martin, Pita poisinim yu. Pita poisinim yu. Em yupela save nau. Yupela no ken tok olsem mi kam wokim mejik. Em samting bilong yupela. Bihain long dispela, lain bilong Martin, pasin bilong ol senis. Bipo ol i save sindaun wantaim, kaikai wantaim, raun wantaim, stori wantaim, serim samting wantaim, karim hevi wantaim, em i stop nau. Nau ol i stat long kisim tingting nogut. Na ol i stat long bagarapim gaden bilong Pita, katim ol samting nabaut long gaden. Na bihain, insait long dispela taim, ol i wok long holim haus paia klostu klostu. Ol lain bilong Pita, ol i no bilong hia. Olsem na ol jeles long graun bilong mipela, na ol wok long posinim mipela. Olsem na taim mipela lusim ol yet, ol bai posinim mipela. Olsem na mipela bai pait na rausim ol na ol bai go. Em tru, bai mipela rausim ol long dispela ples. Dispela samting bilong pait, em i no gutpela samting. Yumi mas tingting gut pastaim yumi statim pait. Mipela gat planti samting, kapa haus na meri pikinini tu. Yumi statim pait, bai yumi putim ol long wanem hap? Ol i no inap long rausim mipela. Mipela bai pait na rausim ol. No ken kisim tingting bilong meri. Tingting strong na kisim man tingting na pait long graun bilong yu. Na insait long dispela haus paia, ol i plenim long kilim Pita pastaim na bihain ol bai statim pait. Pita i posinim Martin, na em i dai. Ai, Pita, dispela tok olsem yu kilim Martin ya, dispela i no tru. Tasol dispela samting ya ol wokim ya, O bai kilim yu o nogat o em dispela mi no save. Apinun. Apinun. Taim lain bilong mipela ol i kilim Pita i dai pinis, wanpela nait lain bilong Pita ol i kam long nait yet na ol i was. Na long moning, taim mipela kam aut long haus, lain bilong Pita kirapim pait nau. Yu kisim hevi bilong narapela. Papa bilong mitupela ol kilim em i dai. Olgeta samting ol distroim. Husat bai wokim haus bilong mitupela? Mitupela bai go long wanem hap? Aiyo, mi ting olsem yutupela pinis na yutupela kam ya. Lusi, me, no ken krai. Stop. Stop pastaim. Tokim mipela, olsem wanem long ples ya? Planti samting bagarap na haus tu paia na man bilong mi tu dai tu. Planti man i dai, tasol mi pret long ol birua na mi no sekim gut. Mipela bai go long ples nau, stretim ples na bai mipela i stap. Yusim nabaut na yumi go kam na stap wantaim ol sampela lain bilong mipela. No ken go kam long narapela narapela ples, bai mipela go stap long wanpela hap tasol. Orait, mekim wanpela tok tasol na yumi go. Yumi bai go long wanpela ples tasol, em long Afrika. Yupela Ezampela na Papa, yupela holim gan na Unara, yupela go pas na eskot na Mama, yupela kam. Olgeta haus lain, mipela gat toktok long hia, so yupela kam o. Ol lain bilong mipela ol pait na ol lusim ples, na ol kam long haus lain bilong mipela. Bai olgeta haus lain yupela kam na bai mipela toktok na kisim ol. Ol pait na bagarapim ples bilong ol, na ol laik kam na bagarapim ples bilong mipela, rausim ol i go. Nogut birua bilong yupela bai kam na bagarapim ples bilong mipela, so yupela no stap long dispela ples, bai yupela go bek. Taim ol man i kam pinis long ples bilong yumi, na yumi rausim ol i go, em i no pasin bilong mipela PNG. Em olsem na bai mipela i no inap rausim ol i go. Ol i stap wantaim mipela. Tasol bai mipela tok save long ol olsem, taim ol i stap wantaim mipela, ol bai i no inap go na pait wantaim ol birua bilong ol. Ol bai i stap isi wantaim mipela na bai mipela painim rot long givim pis namel long tupela klen. Olsem na nau, yupela i ken kam kisim wan wan famili, na bai ol i go stap wantaim yupela. Em i tok olsem, na ol man bilong dispela haus lain, ol i kisim ol man i gat nem na ol wantok bilong ol tasol. Tasol mi wantaim mama bilong mi, nogat wanpela man i kisim mitupela. Nogat wanpela man i givim kaikai long mitupela. Mama, mi hangre. Ol man ol i no tingim mipela meri pikinini, na ol statim dispela pait, na nau yumi kisim taim stap. Laip em i hat tru. Sampela taim i go pinis, ol lain long Masafeka, ol i stat long mekim nogut long mipela. Ol i pulim ol meri pikinini bilong mipela na bagarapim ol. Ol mama pikinini i go painim paia long bus bilong ol, ol i stat long krosim ol. Ol i stat long paitim mipela ol pikinini na mekim kain kain tok nogut antap long mipela. Planti taim mipela slip kirap wantaim hangre. Mipela bungim bikpela hevi. Ol lotu lain kam long lukim mipela, so yupela olgeta haus lain kam bung bo. Moning. Bai yumi luksave long giaman bilong Satan. Satan em i ensel bilong giaman. Olsem na taim yu lukim stori bilong Iv na Adam, Satan em i kam long giamanim tupela. Na tupela i ting olsem em i tru. Na tupela i kisim dispela frut, na tupela i kaikai pinis. Na bihain tupela i painimaut olsem tupela i stap as nating. Na God i rausim tupela long dispela gaden. Buk bilong Jon 10:10 em i tokim yumi olsem, ol Satan em i kam long giaman, na bagarapim sindaun, na stilim gutpela sindaun, na bagarap i sa kam insait long famili. Na Jisas em i kam long givim laip, na laip em i pulap tru. Na nau yumi luksave long giaman bilong Satan. Na yumi lusim ples bilong mipela, na yumi kam stap long ples bilong narapela man. Bikos yumi bihainim giaman bilong ol glasman nau, na yumi save sutim tok long ol man, olsem ol posinim mipela. Pait wantaim ol man i no gat ron wantaim mipela. Na bihain, gutpela sindaun em i save bagarap. Gutpela amamas em i save pinis, ol meri pikinini i save kisim bagarap, laip em i go bagarap olgeta. Em wanpela kain sik na dispela sik i no gat marasin bilong en. Em olsem na Jisas tasol em marasin tru bilong dispela sik, long helpim yumi na bai yumi ken sindaun gut, na yumi bai gat bel isi. Olsem na, husat yu laik kisim Jisas long laip bilong yu, yu tromoi han. Yumi prea. Papa God, yu yet yu save long husat ol putim han i go antap. Planti samting bilong ol i bagarap, famili bilong ol i lusim laip insait long pait. Tasol ol i no wari long dispela samting. Ol i makim rot bilong bihainim yu. Mi wokman bilong yu, mi makim maus bilong ol, na mi askim yu long helpim ol. Mi prea insait long nem bilong Jisas. Amen. Tenkyu long givim mipela lotu, so inap yupela painim rot long givim mipela pis? Yes, i gat rot i stap. Na mipela go toktok wantaim ol lidaman bilong lain lotu bilong mipela. Na mipela bai painim ol pis komiti, na mipela bai painim rot bilong mekim pis namel. Sori, em tok tru. Dispela samting em i no inap long kamap olsem tasol. Mi no tokaut long sik bilong Martin. Dispela sik em kamap long Martin. Em long marasin bilong splei long badi, em kukim leva bilong en. Dokta em tokim em olsem, leva bilong en em bagarapim. Olsem na dispela as tasol em Martin em gat. Em redi kaikai bilong yupela, o sop bilong yupela, long yupela ken lukautim yupela yet long dispela taim yupela stap long ples bilong ol nau. Tenkyu. Apinun. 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 Ol lain yupela bin rausim ol long pait na ol go. Ol tok olsem, planti brata susa bilong mipela i dai pinis long pait, na stap long ples bilong ol man, laip em hat. Em olsem na ol askim, bai yupela i wanbel na bai yumi stretim ples gen? Yupela wanbel long dispela tok bilong ol, o nogat? Yes, Pasta. Mipela tu i gat dispela tingting. Ol man i ting olsem mipela i winim pait na mipela wina. Tasol dispela em i no tru. Bikos mipela tu i stap long bikpela polet, bai nogut ol i kam pait wantaim mipela. Olsem na mipela stap tasol long ples, no gat wok. Olgeta gaden i bus, ol skul pikinini bilong mipela ol i no go long skul. Olgeta bisnis em stop na no gat amamas. Em olsem mipela stap long kalabus. Pasta, mipela tu i amamas long dispela tok bilong ol, mipela tu laik stap fri. Yupela bai wetim mipela liklik taim, na mipela bai go stretim tok wantaim ol pis komiti, na bihain bai mipela kisim yupela i go long raun tebol. Welkam long yupela olgeta kam long dispela bung bilong yumi. Mi amamas bai yumi bai go het, bat bai mi larim bikman bai go pas, bai mi askim pasta em bai kam na mekim prea pastaim long openim bung bilong yumi. Oke, tenkyu. Yumi pasim ai na yumi prea. Papa God, mipela i tenkyu tru long dispela de yu givim, na yu kisim tupela patis i kam long dispela moning. Mipela i askim yu long givim gutpela tingting na stap namel long pis toktok bilong tupela. Mipela beten long nem bilong Jisas, Bikpela bilong yumi. Amen. Oke, antap long dispela, bai mi askim Matifa klen, bai yupela bai makim maus bilong klen bilong yupela, bai toktok. Tenkyu. Moning olgeta. Yes, mipela ting pait em i gutpela samting. Tasol em i no gutpela samting. Mipela lusim ples na go stap long ples bilong narapela man, em i no gutpela. Mipela i no ting long pait. Tasol taim Martin i dai, tasol na mipela i go kisim glasman i kam. Na glasman em i askim mipela long tokim nem long sampela man mipela i save kros. Na mipela i tok nogat, tasol Martin na Pita kros long graun. Taim em i harim pinis na mekim glas pasin bilong en, em i tok, Pita tasol i posinim Martin i dai. Na mipela ting em i tru. Planti laip i lus, planti samting i bagarap, na ol pikinini tu i lusim skul, na ol bisnisman, planti samting bilong ol tu i bagarap. Na mipela i no kaikai gut, na mipela i no slip gut. Na nau mipela i luksave long giaman pasin bilong glasman, mipela i wanbel nau. Oke, nau mi askim Pitafa klen. Man bai toktok long dispela bung em nogat, so bai mi kisim maus bilong en na toktok. Yes, mipela wanbel. Planti man ol tok mipela win na stap long ples, bat mipela i no win. Wina em bus naip na gan, tasol mipela man mipela i kilim mipela yet i dai. Planti plet i kisim mipela, bipo i no olsem. Mipela i stap fri, bat taim mipela i pait, gutpela tingting na gutpela sindaun i lus. Na mipela wanbel na stretim ples gen. Antap long tok bilong yutupela nau long dispela de, mipela givim ceasefire. Em i min olsem, yupela putim olgeta pait samting i go daun long graun, na no ken pairapim gan na stap isi. Na bihain, bai mipela sainim pis. na planim tanget, na givim bel isi long yupela, na tokim olgeta pikinini bilong yupela long olgeta samting i kamap nau long dispela de. Nau bai mi askim tupela klen lida, Pitafa klen na Matifa klen, bai tupela bai sanap na kam kisim tanget. Bai yutupela sekan. Bihain long ceasefire i go pinis, Jigoro em i kam lukim pasta na kukim olgeta poisin samting bilong en, na i tok, "Planti samting i bagarap, bikos long giaman pasin bilong mi, long kisim mani tasol." Pait ya em i kam pinis nau. Soim stopim pait ya nau, bai mi bai planim tanget na em pait em pinis nau. Plis, tupela gutpela pikinini bilong mi, yutupela sanap na kam. Nau mi stori long yutupela ya. Lukim. Em ya, tanget i stap. No ken traim. Em samting nogut. Yutupela harim. Trupela man, ol i save toktok strong long bringim gutpela sindaun insait long komuniti, olsem skul bilong ol pikinini, na lotu pasin, kirapim ol manmeri long bisnis. Olsem na taim mi stap liklik mangi yet na ol i planim dispela tanget, mi lukim yet na ol i bin kilim papa bilong mi. Na mi go insait long bikpela hevi. Olsem na mi mekim dispela tok long lukautim dispela tanget, inap hevi i no ken kamap gen. Olsem na nau yutupela i laik kamautim dispela tanget, o yutupela i laik lukautim dispela tanget, bai ples i kamap orait? Yes ya, yupela ol yangpela man i save kisim gutpela tingting. Yes. Nau bai mitupela toksave long ol bikman i save sutim bel bilong mipela ol yangpela, mipela i mas kirapim pait insait long komuniti. Bai mipela tok nogat long pait. Na mipela i no inap long mobilaisim ol yangpela long kirapim pait gen. Em bai nogat. Nau em mas pinis olgeta. Hevi bilong toktok long pasin poisin, hevi bilong toktok long sanguma o tukabu, long Komano Kafe mipela kolim afa, em wanpela hatpela samting long authorities long stopim. Em bilip long man. Em kamap na mipela slip kirap wantaim dispela bilip. Mi gat dispela experience long stopim pait bihain long dispela hevi kamap, o pasin poisin kamap. So long experience bilong mi, em i olsem. Na long lo bilong kantri ol kolim Sorcery Act, we palamen i pasim. Dispela lo em i harapim na lukautim na protektim ol dispela kain man gen. Em ol i no inap long painim, bikos em i no gat hardcore evidence long ol poisin, toktok bilong poisin na pasin poisin. So taim man i dai antap long, na ol suspect olsem long poisin, lo i no inap holim ol. So em wankain olsem dispela Sorcery Act em i protektim dispela ol kain pasin na kain man. So bilip bilong mi, yumi nid, gavman, bikpela gavman na palamen nid long riviuim dispela lo. Sapos tru tru, long experience bilong mi long last 20 years mi stopim dispela pait na kain i kam. I no gat wanpela man o wanpela taim, wanpela man, wanpela grup o i kamaut ples klia na tok, "Yes, mi kilim. Yes, mi wokim posin." Nogat tru. But mi laik givim dispela message. Sapos yu wanpela man o meri, yu sanguma man o meri, yu tukabu man o meri, o afa man, o poisin man, yu harim dispela tok. Yu no God. Papa God tasol bai givim laip, God tasol bai kisim. O taim Bikpela long heven makim long en, em man i ken i go. Yu dispela kain man i stap, yu harim, em bai yu kisim bagarap long han bilong Bikpela, long wankain pasin yu mekim long ol man i stap. Bihain ol pait i kirap, mi wantaim tim bilong mi aninit long Eastern Highlands Peace, Rehabilitation and Reconciliation Team. Em ol tim memba, ol peace committee bilong distrik i save go aut. Na i go visitim ol victims, i go visitim ol man olsem ol suspektim. Na toktok long ol pinis, na pait i stap pinis, again wankain proses. Na askim ol long stop, mipela yusim ol polis, ol lotu lain, ol peace committee, na dispela program i save go insait. Bringim ol i kam long wanpela tebol. Na i gat tupela proses we yumi go tru. Namba wan, em ceasefire. Ceasefire, em ol tu i save kam sain. Tupela sait i sain na tok, namel long nau i go inap long sampela taim, mitupela bai lusim olgeta samting bilong pait. Na tim nau, peace tim i save obsevim i go na i kam inap long dispela taim mipela makim long en, em mipela bringim ol i kam bek na sapos ol i wanbel na ol i stretim bihainim dispela pasin we ol makim long en i stap i go, em wok bilong mipela ya long, na tim bilong mi, olsem mi go pas, em wok bilong mipela long stopim, so that i no ken i gat pait. Dispela isu em ongoing. Na mi lukim olsem bai em bai tekim sampela taim bihain long yumi kam putim stop. Only we nau mi lukim, em long yumi mas wokim strongpela lo. Olgeta stakeholder ol i lukim olsem tru, dispela kain man i stap, em lo mas mekim save. Meantime, mi apil long olgeta yumi olsem, ol lidasip bilong gavman na long olgeta level, long local level, provincial level, na very important component bilong kamapim na daunim dispela em ol lotu. Mipela mas wok partnership, na yumi mas wok strong wantaim, long yumi ken pinisim na pinisim gut dispela pasin bilong posin, na toktok bilong posin, na tingting bilong posin. Bikos dispela toktok na tingting na pasin bilong posin em i save bringim fia. Em i save bringim planti pret i kam insait long komuniti na output bilong wan wan man, famili, home, long mekim sindaun bilong ol i kamap gut, em i no moa i stap. So em dispela proses bilong yumi mas wok strong wantaim na bung wantaim na mekim dispela toktok i kamap olsem waterim daun so that em i no ken i gat mining. Bikos em ol psychological samting. Em i problem long tingting. Once yu tingting na toktok na yu bilip, em man nogut i stap bai mekim dispela i wok. So yumi olgeta mas sanap na tok no. Yumi mas sanap na tok no. No long pasin posin, no long toktok posin, no long pretim posin, no long pait, na yes long tok pis na forgiveness na forgetim na i stap normal laip. Den bai yu lukim prosperity, peace, harmony, bai yumi enjoyim. Olsem famili, olsem komuniti, na distrik, na kantri bilong yumi, em i ken nau i stap long posisen long bringim planti kain harvim i kam daun. Em bel pen na krai bilong mi. Mi laik lukim dispela i kamap. Taim dispela kain sindaun i kamap long Henganofi, na namel long yumi Kamano Kafe, mi bai wanbel. Na mi tok tenkyu na biknem, Papa God bai kisim. Tenkyu. Yu laik kantri bilong yu bai stap strong, yu mas lusim dispela giaman bilip long dispela giaman lotu long Satan, long wanem, mipela save em i no tru, em i giaman samting, na dispela pasin long sorcery em giaman tasol. Nem bilong mi em i Rich Maddox. Mi American man, mi marit long wanpela American meri, na mipela bin kam na stap long PNG 24 Krismas nau. Na mi producer long dispela video Ples i Bagarap. James kilim yu, a? Pasta Tuas kilim yu, a? Tosa kilim yu, a? Stokipa Jason kilim yu, a? Rich kilim yu, a? O, em Rich, Rich, Rich em wantaim. Em Rich kilim. Rich kilim. Em Rich kilim. Em ya, Rich kilim. Yu lukim dispela liklik drama we tim bilong mi em i wokim ple long husat em i kilim Peter. Nau, tim bilong mipela em i lap long pointim pinga long Rich em i kilim Peter. Long wanem, mipela save em i no tru, em i giaman samting, na dispela pasin long sorcery em giaman tasol. Mipela waitskin long Australia, America, na Europe, mipela no save wori long poison na sanguma. Na yupela save tok, "O, ol waitskin em i was dead body lain." Mi save stori bilong yu, i no tru. God em i wokim kain kain skin color, olsem Buka skin, Highland skin color, yu gat Indian skin, yu gat red skin, white skin, black skin, olsem yu gat ol fish, na ol pusi, na ol dog, em i gat kain kain color. Na dispela pasin bilong yupela long wori long sanguma, em save bagarapim yu. Mi bai givim yu liklik teaching nau. Bipo, sampela 100 Krismas bipo, ol tumbuna bilong mi yet em i gat dispela trabel. Na husat mipela bin stopim? Mipela bin stopim, long wanem, mipela painimaut Satan em i save bagarapim community. And so mipela stopim dispela pasin long pointim pinga na tok baksait. Na bihain mipela Amerika bin kamap strong tru long laip bilong mipela. Na yu tingting, there are three main points long laip long ol people em i tingting. First, yu gat dispela pasin long sunguma. Olgeta man bai dai long sunguma. Second, yu gat dispela science lain, ol haiden lain. Nau planti haiden long Amerika em tok, o, sapos mipela kisim rait marasin, mipela kisim rait kaikai, mipela bai live oltaim, oltaim, oltaim. Na namba 3, yu gat tok bilong God. God em i tokim yumi, olgeta man bai live 70 Krismas o raundabaut, i no winim 120 Krismas. And nau God em i tok long buk Baibel, olgeta yumi bai dai. Yumi blakskin, yumi waitskin, mipela olgeta bai dai. So yumi no ken tingting long, o, olgeta bai dai long sunguma, o sapos mipela kisim rait marasin, mi bai live long, you know, forever. Tasol wanem as Amerika em i kamap strong long bisnis, na laip, na education, na kain samting? As long dispela em i buk Baibel. Olgeta Kristen em i ritim buk Baibel olgeta de, na tu olgeta haiden em bihainim Kristen pasin bilong ol yet. Ol i lus tingting long tok giaman, ol i lus tingting long bagarapim community, ol i lus tingting long sunguma. Na ol i go long Kristen kastom long stap stret long laip. Na bihain Amerika em i kamap gut tru. Na sampela yupela bai watchim dispela Ples i Bagarap video bai tok, "Ah, sunguma bilong mi em narapela kain. Em i gat kain kain pawa, o sunguma em different. Em i no dispela kain sunguma." Na yu no ken kisim dispela giaman tingting that sunguma o sorcery bilong yu em narapela kain. Nogat. Tingting. Wanem em fruit long dispela sunguma o sorcery long yupela? Wanem em fruit? Em bagarap. Tingting, pipel. Satan em givim bagarap. God bai givim gutpela sindaun. Na yupela long kantri long PNG, planti yupela tok, "Mi Kristen man," o "Dispela em Kristen kantri." Tasol, mi gat kwesten long yu long dispela. Sapos yu bilip long sunguma, yu save tingting long poison na marila na dispela witchcraft na kain samting, yu Kristen o yu haiden? Bikos, o long wanem, taim man em i bilip long dispela kain samting, em i no Kristen. Now, if you're a Christian, yu stap insait long dispela han bilong God, em bai protektim yu. Yu no gat wori long dispela kain samting bai bagarapim yu. Na yupela lukim. Mi bin lukim, na mi bin skelim. Skelim dispela olgeta world. Yu lukim kantri long olgeta world. Ol kantri we ol i lus tingting long sunguma na poison na witchcraft na ol kain samting, ol dispela tudak samting. Ol yet em kamap strong long bisnis bilong ol, ol yet em i kamap strong long laip, ol yet em i gat gutpela education, em gat gutpela sindaun, gutpela samting, olgeta em kamap gut tru. Na yu lukim ol kantri em i gat bilip olsem PNG, ol yet em bruk i drop daun, ol yet em i gat trabel long education, ol yet em i gat trabel long ples, ol yet em i gat trabel long famili, ol yet em i poor lain, ol yet em i bagarap lain. So, kwesten bilong mi, yu laik stap bagarap, o yu laik stap fri, na yu laik stap gut long laip bilong yu? Nau, mi laik tok long ol dokta na nurse lain. Tingting. Planti taim man o meri em i kam in, em i sik nogut tru, na em i dai. Na famili em i kam na lukim yu, na askim yu, wanem as dispela man em i dai? Na yu tok, "Well, sik em i winim marasin." Na taim dispela lain em i go bek long ples, ol dispela haiden lain long ples em i tok, "Ah, dispela sik em long wanem em sik bilong ples. Em winim dispela marasin, em sunguma em i winim marasin." People, be careful. Ol dokta na nurse. Mobeta yu tok, "Mi no gat strongpela masin long skelim dispela. Dispela marasin, mipela gat marasin long winim sampela sik, mipela gat marasin long i no inap winim sik. Planti bisnis em i kamapim nupela marasin long winim nupela kain sik o narapela sik. Mipela long Amerika, mipela no gat marasin long winim olgeta kain sik. Yupela ol lain bilong ples, tingting. Taim dokta o nurse em i tok, marasin em i no inap winim sik, mi laik yu bai tingting. Mi save pasin bilong yu. Olgeta taim man em i stap sik, yu bai haidim em insait long haus. Na yu wet, na man em redi long dai, na yu rasim em i go long haus sik, na yu dragim dispela klostu dead body, em i go insait long haus sik. Na yu askim nurse na dokta long stretim dispela man. Em i no pasin long mipela long Europe na Amerika. Taim man em i kisim sik, mipela hariap na bringim em long haus sik. So dispela marasin em inap long winim dispela sik, taim dispela sik em i liklik. Na dispela wik, taim mipela rekodim dispela video, Madagascar, wanpela African country, em i island nation arere long Africa, em i gat wanpela traipela sik em i kamap long ol. Nem bilong dispela sik em i the Black Plague. Em yu gat sampela container rats o rats, and na yu gat dispela louse, o dispela liklik flea, em i stap long dispela rat, o dispela container rat. Em i kalap long dispela container rat, na em i go na em kaikaim man, na em givim sik long man, na bihain insait long 1 or 2 days, man em i dai long dispela sik. Em bikpela sik em i stap, 142 manmeri long taim mi rekodim dispela em i dai. We long stopim dispela sik is to ran kwik na go long haus sik na kisim marasin bipo dispela sik em i go bikpela tru insait long bodi bilong manmeri pikinini, na ol bai dai. Nau, dispela em bikpela samting. Na bipo dispela Black Plague em i bin kamap long Europe. Na insait long Europe, em i no aware long dispela taim bilong tumbuna bilong mi, long 500 Krismas bipo, ol i no aware that dispela em i kamaut long wanpela liklik flea em i go na kaikaim man. Ol i tingting em i sanguma o witchcraft o pointim pinga. Dispela man em i givim dispela sik. So ol i raun, na ol i trai long painim as long dispela sik. Na ol i no aware, em dispela liklik binatang olsem malaria em i go givim sik long man. Dispela, na planti tausen, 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 tausen manmeri long dispela taim em i dai off. Long wanem, tumbuna bilong mi i no gat marasin long rausim dispela sik. So ol i just dai off long dispela Black Plague. Na planti yupela lukim man, na em tok, "Hei, em i raun gut, em i kaikai gut, na wai em i dai? Dispela em i mas sampela sanguma." Na tingting, yu mas tingting gut. Tripela tingting i stap long kru bilong yumi olgeta. Yu gat dispela tingting bilong God, we God yet bai makim de bilong manmeri na pikinini bai dai, na em laikim ol i kam long em. O yu gat dispela science tingting, we sapos mipela kisim inap medicine na ol kain kain samting, mipela bai stap olgeta, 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 olgeta taim. O yu gat dispela tingting we olgeta bai dai off long sanguma tasol. Yu mas stap long sait bilong God. Na save, yu stap insait long han bilong God. Na God yet em save olgeta hair gras long het bilong yu, em save de yu bai dai. Whether yu bai dai long sampela liklik sik, o bikpela sik, o yu dai long cancer, olgeta mipela bai dai. White skin, black skin, yellow skin, buka skin man, olgeta yumi bai dai. Whether yumi bisnisman, man nating, man long ples, man i gat nem, man i no gat nem, olgeta mipela bai dai. Dispela em Kamano Coffee Book Bible. Planti man na meri em i bin givim tithe offering long ol yet, long ol places insait long Kamano Coffee, long mekim dispela buk Baibel em i kamap. long wanem ol i hangre long ritim dispela tok bilong God, o ol i hangre long harim dispela tok long wanpela radio o solar powered scripture player o kain samting, so ol i ken gro long harim dispela tok bilong Bikpela. Nau, kwesten long yu. Yu bai kisim ol mani bilong yu, na yu bai putim long lamb flaps, o yu bai putim long tithe offering, long mekim community bai gro gut?